Lugaa 1429 pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Mienh, nzaangc jieqv naaiv, maiv goiv hnyouv guangc zuiz oix zuqc daic. 13 zaang da'yietv yiemc. Wuov zanc maaih deix yiem wuov nyei mienh gorngv mbuox Yesu, Maaih deix Gaa^li^li Mienh daix saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh wuov zanc, zuqc Bilaatv daix ninh mbuo nziaamv cuotv daaih zorpc zuqc wuov deix saeng-kuv nyei nziaamv. Yesu dau ninh mbuo, Naaiv deix Gaa^li^li Mienh hnangv naaic nor zuqc daix. Meih mbuo laaic ninh mbuo nyei zuiz gauh hlo Gaa^li^li nyei wuov deix zuangx mienh nyei zuiz fai? Da'faam yiemc. Maiv zeiz lorqc. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc mietc. 40 yiemc. Caux Si^lo^am Fanh-taapv mbaang ndapv daic wuov deix 18 laanh ni? Meih mbuo laaic ninh mbuo dorngc gauh ndoh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh fai? Zungv maiv zeiz. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz, meih mbuo yaac hnangv ninh mbuo nor oix zuqc daic. Haaix dauh ngongh nyorx ndiangx nyei waac-beiv. Da'luoqc yiemc. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Maaih laanh mienh maaih zungh ngongh nyorx ndiangx yiem ninh nyei a'ngunc huingx. Ninh mingh taux wuov lorz biouv yaac lorz maiv duqv yietc norm. Ninh ziouc mbuox tengx ninh goux huingh nyei mienh, Mangc gaax, duqv buo hnyangx aqv. Buo hnyangx yie daaih lorz naaiv zungh ngongh nyorx ndiangx nyei biouv yaac maiv duqv yietc norm, gunv goix guangc aqv. Kungx yiem naaiv torngv ndau hnangv. Goux huingx nyei mienh gorngv, Domh Gorx aah! Tov meih aengx liouh hnyangx, yie oix wetv nie yuang jienv gorn an jienv buonc. Da'nyeic hnyangx ziangh biouv nor longx aqv. Maiv ziangh nor gunv goix guangc aqv. Dauh Yesu zorc longx jaaiv jutv nyei m'sieqv dorn. Da'ziepc yiemc, maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu yiem norm wuic dorngh njaaux mienh. 11 yiemc, yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh butv 18 hnyangx baengc, muoqv ninh nyei jaaiv jutv mingh, souv maiv zaqc. 12 yiemc, Yesu buatc ziouc heuc ninh daaih fatv deix, mbuox ninh, Nyaam aah! Meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. 13 yiemc, Yesu dorh buoz maan jienv ninh, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih yaac ceng Tin-Hungh. 14 yiemc, goux wuic dorngh wuov dauh mienh gox buatc Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc, maiv horpc ninh nyei hnyouv yietc deix. Ninh ziouc mbuox zuangx mienh, Maaih juqv hnoi zoux gong niaa. Meih mbuo longc naaiv deix juqv hnoi zorc baengc maah! Maiv dungx longc Dingh Gong Hnoi daaih zorc saa. 15 yiemc, Ziouv dau ninh, Meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Dingh Gong Hnoi meih mbuo haaix dauh yaac bungx ngongh bungx lorh cuotv laanh ken mingh hopv wuom maiv zeiz? 16 yiemc, Naaiv dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun zuqc Saadaan ndoh jienv duqv 18 hnyangx, longc Dingh Gong Hnoi jaiv ndutv bungx ninh cuotv maiv horpc fai? 17 yiemc, Yesu hnangv naaiv nor dau caux ninh zoux win-wangv wuov deix ziouc haiz nyaiv haic. Mv baac zuangx mienh a'hneiv haic Yesu zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh haic nyei sic. Lai-jaaix nyim nyei waac-beiv. Beiv mangc Matv^taai 13 zaang 31, 32 yiemc, Maako da'feix zaang 30, 32 yiemc, 18 yiemc. Yesu naaic gaax Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh hnangv haaix nor? Yie oix zuqc dorh haaix nyungc daaih beiv? 19 yiemc, Oix zuqc beiv norm lai-jaaix nyim. Maaih laanh mienh dorh mingh zuangx ninh nyei huingx. Nyim cuotv hlo daaih benx yietc zungh ndiangx, norqc yaac zoux lauz yiem ninh nyei nquaah. Norm naaiv hoc dauh bingv nyei waac-beiv. Beiv mangc Matv^taai 13 zaang 33 yiemc. 20 yiemc. Yesu aengx naaic gaax, Oix zuqc longc haaix nyungc beiv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh? 21 yiemc. Se hnangv bingv nor, maaih dauh m'sieqv dorn zorqv deix bingv ciouv buo tongv mbuonv. Naaiv deix mbuonv ziouc butv nzengc mi'aqv. Dauh hepc nyei gaengh. Beiv mangc Matv^taai 7 zaang 13 yiemc, 14 yiemc, 20 mingh taux 21, 23 yiemc, 22 yiemc. Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Mingh wuov zanc ninh zueih mungv zueih laangz njaaux mienh. 23. Maaih laanh mienh naaic gaax, Fin-Saeng aah! Duqv njoux nyei mienh zoqc nyei fai? Yesu mbuox ninh mbuo, 24. Oix zuqc mbengx jienv bieqc hepc nyei. Gaengh. Yie mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei oix bieqc yaac bieqc maiv duqv. 25 yiemc. Biauv-ziouv jiez sin mingh guon jienv gaengh. Meih mbuo oix zuqc yiem ga'nyiec heuc, Domh Gorx aah! Tov koi gaengh bun yie mbuo bieqc maah! Mv baac ninh oix dau, Yie maiv hiuv duqv meih mbuo yiem haaix daaih. 26. Meih mbuo ziouc dau, Yie mbuo caux meih juangc nyanc juangc hopv jiex, meih yaac yiem yie mbuo nyei jaai-horngc njaaux jiex nyei. 27. Mv baac ninh aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv hiuv duqv meih mbuo, yaac maiv hiuv duqv meih mbuo yiem haaix daaih. Mienh waaic mienh aah! Biaux nqoi maah! 28. Wuov zanc meih mbuo duqv buatc Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv caux yietc zungv douc waac mienh yiem Tin-Hungh nyei guoqv, mv baac meih mbuo ganh zuqc zunc guangc yiem ga'nyiec bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev. 29. Mienh oix yiem dong naamh fai baqv bung daaih yiem Tin-Hungh nyei guoqv juangc dieh nyanc hnaangx. 30. Wuov zanc yiem nqa'haav maaih deix duqv yiem wuov ndaangc. Yiem wuov ndaangc maaih deix zungv oix zuqc yiem nqa'haav. Mbuo sienx ndaangc lauh aqv, mbuo mv hoqc Ging-Sou. Mienh nqa'haav sienx daaih, mienh hoqc Ging-Sou, mbuo hiuv gauh camv. Sienx ndaangc nyei mbuo mv hoqc, mbuo mv hiuv. Nzuonx nqa'haav mbuo sienx liuz mbuo ziouc zuqc ging jienv hnyouv hoqc nor, mbuo hoqc duqv daaih, mbuo se gauh nitv fatv Tin-Hungh maah. Nor dauh Yesu nzauh haic Ye^lu^saa^lem Zingh. Beiv mangc Matv^taai 23 zaang 37, 39 yiemc. 31. Wuov zanc maaih deix Faa^li^si Mienh daaih mbuox Yesu, Meih oix zuqc simv nqoi mingh ganh norm dorngx aqv. Helotv Hungh oix daix meih. 32. Yesu dau mingh mbuox wuov dauh hieh juv, Ih hnoi caux njang hnoi yie zunc mienv cuotv yaac zorc baengc. Hnaang hnoi zoux ziangx yie nyei gong aqv. 33. Mv baac hnangv haaix yie ih hnoi, njang hnoi, hnaang hnoi oix zuqc gan jienv jauv mingh aqv, weic zuqc haaix dauh douc waac mienh maiv horpc zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ga'nyiec maengx nyei dorngx zuqc daix. 34. Ye^lu^saa^lem Zingh aah! Ye^lu^saa^lem Zingh, meih daix douc waac mienh yaac zorqv la'bieiv zong daic Tin-Hungh paaiv mingh meih naaic nyei mienh mbu'ziex nzunc. Yie oix hlorv zunv meih nyei mienh hnangv jai-nyeiz buoc dorn yiem ndaatv-ndiev nor, mv baac meih maiv kangv bun yie zoux. 35. Mangc maah! Meih nyei biauv zungv zuqc guangc benx biauv-huaang. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh meih mbuo maiv duqv buatc yie zuov meih mbuo gorngv, Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh duqv cingx duqv buatc yie. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Mbuo longc hnyouv doqc Tin-Hungh nyei cong-mengh njaaux meih mbuo, bun meih mbuo haih, bun meih mbuo duqv oc.